Firwat steet den Ufanksbuschtaf vun denger Sektioun? Gëtt elo wierklech geléiert? Crazy vill léieren. G wéi guer keng ze dinn. E fir ech weess net. D fir datt. Wat sinn typesch Proffespréch? Chimie ass 99 Prozent plus a minus zitt sech un. Ladies and Gentlemen! Also wann der dat am Exame schreift, da fällt de Korrekter vum Stull. Muss een als éischt kucken, wat an der Zopp ronderëm schwëmmt. Virum Exame gitt an d'Kierch a biet. Paakt nach net an, wann ech géif, et sinn nach zwou laang Minutten. Paulo a Lena, Där sidd anescht. Hei herrscht Diktatur. Ech hu keng Loscht hei ze sinn, där hutt keng Loscht hei ze sinn, mee mir mussen déi Stonn hei iergendwies fëllen. Weem wollts du na Merci soen? Also fir d'éischt muss mol de Glod Merci soen, well ouni hien hätt ech do d'Première net gepackt. Hien ass sou een Häerzi. Den Här Heyard, d'Madame Giusto an den Här Mengozzi. Ech soen dem Paul Merci, well e bessere Bänknoper kann een sech net wënschen. An den Här Rodrigues. Ech soen der Madame Schmitz Merci, well si war déi léifste Proff, déi mer jee haten. Merci Här Antonio! E grousse Merci un d'Madame Fossati, dass ech all all Cours bei hir virliesen duerft. Mär wollten dem Här Mengozzi och e ganz grousse Merci soen. De Mireille aus der Kantin. Ech wollt der Madame Fossati an dem Här Schmitz Merci soen an och dem Här Campagna, well hien ganz vill gemaach huet fir eis dëst Joer. Och nach un de Kantinspersonal Merci soen fir déi duebel Portioune Fritten. Nach e grousse Merci un d'Madame Hurt, well si war ëmmer do fir eis an si ass wéi eng Mamm fir eis. Am Numm vun der Klass soe mer och all eise Konschtproffe Merci fir déi 3 Joer. Hues de eng Kritik um Jongelycée? Maat déi Fënst déi Diere viru 45 op wann ech glift. Déi Rollett déi mer op Cinquième op de Kapp gefall ass, ass nach emmer net gefléckt. Fléck dat wann ech gelift endlech. Ech mengen et gëtt erëm Zäit no engem Joer erëm déi gutt Saach am Automat ze man, well ech mengen domadder gewënnt der nëmmen nach Suen. Huelt de Schimmel vun den Decke fort, merci. Renovéiert Klassenzëmmer, déi verschimmelt sinn, wann ech glift. Vläit bëssen de Schimmel bekämpfen am Lycée. Et ass vill ze kal an deem Gebai. Et richt net ëmmer no Blummen hei am Gebai. An am Summer vill ze waarm. Jo, an dann am grousse, am grousse Ganzen den Sall 310, dat kann een och verwiessele mat enger Sauna. Ech mengen déi lescht 15 Premièren hunn et och gesot, méi Sëtzplaze wann ech gift. Mir wëllen den ale Fournisseur erëm zeréck vun de Mëtschen, well déi nei, dat sinn net esou, ass net esou dat. Also meng Kritik um LGE ass, dass d'Beameren net fest sinn. Also mir haten op Troisième bal e Mordanfall. Wat wäerts de vun denger Lycéeszäit am meeschte vermëssen? Mat de Kollegen an der Kantin sëtzen a laachen. Ech wäert den Här Schmitz vermëssen. Ech wäert e bësse vermëssen, esou vill Zäit um iPad ze verbréngen. De Café Noisette aus dem Automat. Ech wäert vermëssen, mat menge Bänknopechten ze schnësse während de Stonnen. Ech wäert d'Sportstonn ëmmer freides vermëssen, well déi méi eescht geholl gëtt wéi de Rescht vum Schouljoer. All eis Konschtstonnen, wou mer méi zesumme schwätzen wéi molen. Gëtt et eng peinlech Story aus denger Schoulzäit? Dëst Joer am Sport hu mer Hochstand gemaach an ech hu geduecht, ech wär schonn richteg gutt doranner an ech wollt ouni Mauer an ouni Hëllef Hochstand maachen an ech si voll mam Kapp op de Buedem geknallt an ech hat meng ganze Lëps op. Op Quatrième, wou den Här Rodrigues mech virun deems d'Prüfung iwwerhaapt ugefaangen huet, mat Spicken erwëscht huet. Lescht Joer ware mer mat der Latäinsklass op Roum an ech hat mer fatzeg de Réck verbrannt. An jo, et war esou schlëmm, datt d'Madame Quarato mer huet missen dono de Réck acremen. Merci dofir an et deet mer och nach eng Kéier leed, well si sot, si hätt wéi beim Kucken. Gëtt et eppes ze beichten? Wat wëll ech beichten? Ech hunn näischt ze beichten. Dass ech. Jo, mir hu gespickt. Ma am Dezember, wou de Chrëschtmoart do war, do hu mär am Service déi een oder aner Glieser Glühwäin gedronk an da si mär mol méi lëschteg bei d'Madame Bürter an den Däitschcours gaangen. Op Sixième ëmmer D'Strofen aus dem Klassebuch mam Tippex fortgeholl, jo. Wat wollts du engem Proff schonn ëmmer soen? Ech sinn mega beandrockt vum Här Wagner sengem Kleederschaf, well hien huet all Dag eppes aneres un, ass mega gestylt, ëmmer mega faarweg an dass dass richteg cool. Madame Giusto, där deet iech all Dag mega schéin un. Ech wollt dem Här Campagna soen, dass mer vläit Bësse méi wéi eng Minutt brauche fir e Logiksexercice ze léisen. Ech bewonneren dem Här Mengozzi seng Leidenschaft fir Proff ze sinn. Kanns de e Proff imitéieren? Martin, tu utilises la calculatrice là? Sou. Welchen Hues huet dann haut de Wee net an d'Schoul fonnt? Wat ass typesch fir deng Sektioun? Näischt. Ech fanne gutt bei eiser Sektioun, dass mär immens vill passionéiert Proffen hunn. Méindes ëmmer eng Stonn méi laang ze bleiwen, dat ass genial. Wa mer fräi hunn. Déi 4 Stäck, wou s de all mueres um 8 Auer kanns eroplafen. Dat Flottst un eiser Sektioun, dat ass den, dat ass de Weekend. Mär hu vill Fräiheet an der Konscht, zemools beim Här Schaack. D'Règle de la main droite ass ganz wichteg. Wou geet et no der Première hin? Als éischt mol op Loré an dann hoffentlech net nach eng Kéier op Première. Loré! Loré! Fir d'éischt mol op Loré. Also net méi an LG, dat war elo laang genuch Zäit, elo geet mol wäit fort, sou wäit wéi et nëmme geet. An de Chômage. Wat hues du am LG bäigeléiert? Muss ee Gedold hunn, iwwerall. Wéi schnell et ka goen, sou gutt Kollegen ze fannen. Sech op eng kreativ Aart a Weis duerch d'Liewen knéchelen. Wat ech bäigeléiert hunn ass Frustratiounstoleranz. Ech hu bäigeléiert sech net méi iwwer Datzen opzereegen. All Mënsch brauch anescht laang Zäit fir ze packen. Verschiddener méi laang, anerer méi séier, mee et ass alles kee Stress. LG! Au revoir LG! LG! Au revoir! Ciao LG!